nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introi pod altare Dei. Adiem qui lecimica juventus amea. Judicam Deus discerne causam meam de gente non sancta, abomine inico et doloso et uemi. Quia Deus est fortitudo mea, quale mea policia, quale justus in cedo de ma felicit mea inimicus. Emite lucem Tuam et veritatem Tuam, ipsam et deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum Tuum et in tabernacula Tua. Et in joievo natale Dei, adiem qui lecimica juventus amea. Confitevor tibi in citara Deus, Deus meus, quare tristis est anima mea et quare conturbas me. Spera in Deo, quenium ante confitevo libis, et salutare potus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et sempre, et in saecula saeculorum. Introibo ad altare Dei. Adem qui letifica juventus mea. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui feci in cielo et terra. Confitevor di omnipotente. Beate Maria, Semper Vici, Beate Michele Arcangelo, Beate Ioni Baptiste, Sanctis Apostolis, Petro et Paolo, Omnibus Sanctis et Vois Patris, Via Peccabini Mis Cogitatione Verbo et Omni, mea culpa, mea maxima culpa, Ideo Precor Beata Maria, Semper Vicinem, Beate Michele Arcangelo, Beate Ioni Baptista, Sanctus Apostolos, Petro et Paolo, Omnes Sanctos et Vos Patris, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Miserere Tui, Omnipotens Deus, dimissis peccatis tuis, perdue te et vitam eterna. Amen. Confitio Deo Omnipotenti, Beati Mariae Semper Virgini, Beato Michele Arcangelo, Beato Ioni Baptisti, Sanctis Apostolis, Petro et Paolo, Omnibus Sanctis et Filii Pater, quia peccari nimis conditatione verbo et omne, mea culpa, maxima culpa. Io prego il Beato Maria, sempre Vergine, Beato Michele Arcangelo, Beato Ioni Baptista, Sanctus Apostolos, Petro et Paolo, Omnes Sanctus et Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur Vestri, Omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem, et remissionem peccatum nostrorum, debuat nobis omnipotens et misericors Domino. Amen. Deus tu conversus vivificabis nos. Et plaestu in etiam vitorente. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare et omne lux. Domine, exaudi orationem meam. Et non meus a te vedem. Dominus obiscum. Et cum spiritu tuum. Oremus. Venite, adoremus Deum et procidamus ante Dominum, ploremus ante Eum qui fecit nos, quia ipse est Dominus Deus noster. Venite, exultemus Domino, jubilemus Deus salutari nostri. Gloria Patri et Filii et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Venite, adoremus Deum et procidamus ante Dominum, ploremus ante Eum qui fecit nos, quia ipse est Dominus Deus noster. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Oremus. Flectamus genua. Levate. Omnipotens sempiterne Deus, qui per continentiam salutarem corporibus mederis et mentibus, Maiestatem tuam supplices exoramus, ut pia iunantium de precatione placatus, et presentia nobis subsidia tribuas et futura. Per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium tuum, qui tecum vitet regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Libri Levitici. In diebus illis locutus est Dominus ad Moisem dicens, Decimo die mensi suius septimi, dies expiationum erite celeberimus et vocabitur sanctus. Affligetisque animas vestras in eo et offeretis holocaustum Domino. Omni opus servile non facietis in tempore diei uius, quia dies propitiationis est, ut propitietur vobis Dominus Deus vestri. Omnis anima quia afflicta non fuerit, die ac peribite de populis suis, et cooperis quid piam fecerit, de levo eam de populo suo. Nicil ergo operis facietis in eo,
legitimum sempiternum erit vobis in cuctis generationibus et habitationibus vestris. Sabbatum requiet siones est, et affligetis animas vestras die nono mensis. A vespera usque ad vesperam, celebrabitis sabbata vestra. Dicit Dominus omnipotens. Propitius est, o Domine, peccatis nostris, ne quando dicant gentes, ubi est Deus eorum, adiuva nos Deus salutaris noster, et propter honorem nominis tui, Domine, libera nos. Oremus. Flectamus genua. Levat. Da nobis quae sumus omnipotens Deus, ut iuniendo tua gratia satiemur, et abstinendo cunctis efficiamur hostibus fortiores. Per Dominum nostrum Iesum Christum, filium tuum, qui tecum vitet regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Libri Levitici. In diebus illis locutus est Dominus et Moisem dicens, a quinto decimo die mensis septimi, quando congregaveritis omnes fructus terre vestre, celebrabitis ferias Domini septem diebus. Die primo et die octavo erit sabbatum, id est rectus. Sumetisque vobis die primo fructus arboris pulcherrime, spatulasque palmarum et ramus linidensarum frondium, et salices de torrente, et letabi minicoram Domino Deo vestre. Celebrabitisque solemnitate meius septem diebus per annum, legitimum sempiternum erit in generationibus vestre. Mense septimo festa celebrabitis, et habitabitis in umbraculis septem diebus. Omnisque digenere est Israel, manebit in tabernaculis. Ut discant posteri vestri, quod in tabernaculis habitare fecerim filios Israel, cum educerem eos de terra Egypte. Ego Dominus Deus vestre. Protector noster aspice Deus et respice super servos tuos. Domine Deus virtutum, exaudi preces servorum tuorum. Oremus. Flectamus genua. Levate. Tu ere quae sumus Domine familiam tuam, ut salutis eterne remedia, quae te inspirante requirimus, te largiente consequamur. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vitet regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Michee Prophetae. Domine Deus noster, pace populum tuum in virga tua, gregem hereditatis tuae, habitantes solos in saltu iuxta dies antiquos. Videbunt gentes et confundentur super omni fortitudine sua. Quis Deus similis tui, qui aufers iniquitatem et transis peccatum reliquiarum hereditatis tuae. Non imitet ultra furorem suum, quoniam volens misericordiam est. Revertetur et miserebitur nostri, deponet iniquitates nostras, et proicet in profundum maris omnia peccata nostra. Davis veritatem Iacob misericordiam Abraham, qui iurasti patribus nostris ad iebus antiquis, Domine Deus noster. Deo gratias. Convertere, Domine, aliquantulum, et deprecare super servos tuos, Domine refugium factus est nobis a generatione et progenie. Oremus. Flectamus genu. Levate. Presta quae sumus Domine, sic nos habepulis abstinere carnalibus, ut avitis iruentibus pariter iuniemus. Per Dominum nostrum Iesum Christum, filium tuum, qui tecum vitet regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Zachariae Prophetae. In diebus illis factum est verbum Domini ad me dicens, ec dicit Dominus exercitum, sic ut cogitavi ut affligerem vos, cum ad iracundiam provocasent patres vestri me, dicit Dominus, et non submissertus. Sic conversus cogitavi in diebus istis, ut benefaciem domui Iuda et Jerusalem, nolite timere. Exunt ergo verba quae facietis, loquimini veritatem unusquisque cum proximo suo, veritatem et judicium pacis judicate in portis vestris, et unusquisque malum contra amicum suum ne cogitetis in cordibus vestris, et juramentum mendax ne diligatis, omnia enim exunt quae odi dicit Dominus.
Et factum est verum Domine exercitum ad me, dices, ec dicito Dominus exercitum, iejunum quarti et iejunum quinti, et iejunum septimi, et iejunum decimi erito Domo Iuda, in gaudium et letitiam et in solemnitates preclaris. Veritatem tantum et patiam diligite, dicito Dominus exercitum. Dirigatur oratio mea secut incensum in conspectu tuo, Domine, elevatio manum mearum sacrificium vespertinum. Oremus. Flectamus genua. Levate. Ut nobis, Domine, tribuis solemne tibi defere iunium, sic nobis quesumus, indulgentiae presta subsidium. Per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium Tuum, qui tecum videt regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Danielis Prophetae. In diebus illis Angelus Domini descendit cum Azaria et socis eius in fornacem, et excusit flammam ignis de fornace, et fecit medium fornacis quasi ventum roris flantum. Flamma autem effundebatur super fornacem cubitis quadraginta novem, et erupit, et incendit, quos reperit juxta fornacem de Caldeis. Ministros regis qui am incendebant, et non te digite eos somnino ignis, neque contristabit, nec quidam molestiae intuit. Tunc itres quasi ex uno ora laudabant, et glorificavant et benedicebant Deum in fornace dicentes, benedictus est Domine Deus, Patrum nostrorum, et laudabilis et gloriosus in saecula. Et benedictum nomen glorie Tue quod est sanctum, et laudabile et gloriosum in saecula. Benedictus est in templo sancto glorie Tue, et laudabilis et gloriosus in saecula. Benedictus est super tronum sanctum regni Tui, et laudabilis et gloriosus in saecula. Benedictus est super sceptrum divinitatis Tui, et laudabilis et gloriosus in saecula. Benedictus est qui sede super cherubim intuens abyssos, et laudabilis et gloriosus in saecula. Benedictus est qui ambula super penas ventorum et super undas maris, et laudabilis et gloriosus in saecula. Benedicant te omnes angeli et sancti tui, et laudent te et glorificent in saecula. Benedicant te celi terra mare et omnia quae in eis sunt, et laudent te et glorificent in saecula. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, et laudabili et glorioso in saecula. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Et laudabili et glorioso in saecula. Benedictus est Domine Deus Patrum nostrorum, et laudabilis et gloriosus in saecula. Dominus vobis. Oremus. Deus qui tribus pueris mitigasti flammas ignium, concede propitius ut nos famulos tuos non exurat flamma vitiorum. Per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium Tuum, qui tecum vitet regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Oremus. Beatorum martyrum Cipriani et Justine nos Domine fobiant continuata presidia, quia non desinis propitius intueri, quos talibus auxilis concessere salivar. Deus omnium fidelium pastor et rector famulum tuum Franciscum, quem pastorem ecclesiae tue presse voluisti propitius respice. Da ei quae sumus verbo et exemplo quibus pres proficere, ut ad vitam una congrege sivi credito perveniat sempiternam. Per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium Tuum, qui tecum videt regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistole Beati Pauli Apostoli ad Hebreos. Fratres, tabernaculum factum est primum, in quo erant candelabra et mensa, et propositio panum quod dicitur sancta. Post velamentum autem secundum tabernaculum quod dicitur sancta sanctorum, aureum habens curibulum et arcam testamenti circumtectam ex omni parte auro, in qua urna aurea habens mana et virga Aaron,
que fronduerant et tabule testamenti, superque eam erant cherubim glorie obumbrantia propitiatorium, de quibus non est modo dicendum per singula, is vero ita compositis, in priori quid in tabernaculo semper introibant sacerdotes, sacrificiorum officia consumantes. In secundo autem semel in anno solus pontifex, non sine sanguine, quem offert pro suet populi ignorantia. Hoc significante Spiritus Sancto nondum propalatam esse sanctorum viam, ad hoc priore tabernaculo habente statu. Quae parabola est temporis instantis, iuxtaquam munera et hosti offerentur, quae non possum iuxta conscientiam perfectum facere servientem, solum modo incibis et in potibus, et in varis baptismatibus, et justitiis carnis, usque a tempus correctionis impositis. Christis autem assistens pontifex futurorum bonorum, per amplius et perfectius tabernaculum non manufactum, idest, non nullius creationis. Neque per sanguinem ircorum aut vitulorum, sed per proprium sanguinem introibit semel in sancta, eterna redemptione inventa. Laudate Dominum omnes gentes, que laudate eum omnes populi. Quoniam confirmata est super nos misericordia eius, et veritas Domini manet in eternum. Dominus vobiscum. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. In illo tempore dicebat Iesus turbi sanctsimilitudinem, arborem fici habebat quidam plantatam in vinia sua, et venit querens fructum in illa et non invenit. Dixit autem ad cultorem vineae, et se anni tres sunt, excovenio querens fructum in ficulnea, ac et non invenit. Succide ergo illam, ut quid etiam terram occupat? At illi respondens, dicit illi, Domine, dimite illam et hoc anno, usque dum fodiam circa illam et mitam sterco. Et si quidem fecerit fructum, sin autem, in futurum succide seam. Erat autem docens in synagoga eorum sabbatis. Et ecce mulier quae habebat spiritum infirmitatis annis decem et octo, et erat inclinata, necum nino poterat sorsum stres picere. Quam cum videret Iesus, vocavit eam atse et aetili, mulier, dimissa est ab infirmitate tua. T'imposuit illi manus, et confestim erecta est, et glorificabat Deum. Respondens autem archi synagogus, indignas quia sabbato curasset Iesus, dicebat turbe, sex dies sunt in quibus portet operare. In isergo venite et curamini, et non in die sabbati. Respondens autem ad illum Dominus dixit, hypocrite, nos quisque vestrum sabbato non solvit vobem sum, aut asinum a presepie ducit ad aquare? Ancautem fidiam ab re, quam aligavit Satanas, ecce decem et octo annis, non opportuit solvia vinculo iste die sabbati? Et cum ec diceret, erubescebant omnes adversari eius, et omnis populus gaudebat in universis, quae gloriose fiebant ab eo. Dominus vobiscum. Oremus. Domine Deus salutis me in die clamavi et nocte corante, intret oratio mea in conspectu tuo, Domine.
ora te fratres. Per omnia saecula saeculorum, Dominus vobiscum, sursum corda, gratias agamus Domino Deo nostro. Vere dignum et justum este cum et salutare, nos tibi sempre et ubique gratias agere, Domine Sancte Pater omnipotens eterne Deus, per Christum Dominum nostrum, per cum maestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes tremunt potestates, Celi celorunque virtutes ac beata Seraphim, soce exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces sunt admitti iubias te precamur, supplici confessione dicentes. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Salud, plenis un cielo et terra gloria tuos in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
episcopo cattolico. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus precepti salutaribus moniti, et divina institutione formata audemus dicere. Pater noster, quis in celi, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos de mal. Per omnia saecula saeculorum. Pax Domini sit semper vobiscum. Agnus Dei qui tollis peccata mundi miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi dona nobis pace. Thank you.
mea culpa, mea maxima culpa. Idio precum, beata Maria, semper virgine. Beato Michele, Marcangelo. Beato Giovanni Battista. Santus Apostolo, Vergine Paolo. Mamma Santo, Santo e Padre. Orare per me, Adamia, Adamia. Misereatur vestri, omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, producat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem, et remissionem peccatorum vestrorum, tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Ecce annus Dei, ecce quitolit peccata mundi. Domine non sum dignus et in fresu tectum meum, sed ante nec verbo et sanabitur anima mea. Domine non sum dignus et in fresu tectum meum, sed ante nec verbo et sanabitur anima mea. Domine non sum dignus et in fresu tectum meum, sed ante nec verbo et sanabitur anima mea.
Mense septimo festa celebrabitis, cum in tabernaculis habitare fecerim filios Israel, cum educerem eos de terra Egypti, ego Dominus Deus feste. Dominus vobiscum. Et cum spiritus. Oremus. Perficient in nobis Domine quae sumus tua sacramenta quod continent, utque nunc specie gerimus, rerum veritate capiamus. Per Dominum nostrum Iesum Christum, filium tuum, qui tecum vitet regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Presta nobis quae sumus Domine intercedentibus sanctis martiribus tuis Cipriano et Justina, ut cotore contingimus puramente capiamus. Ec nos quae sumus Domine divini sacramenti perceptio protegat, et factum Franciscum quem pastorem ecclesiae tue praes evoluisti, una cum commisso civic regge salvet semper et moniat, per Dominum nostrum Iesum Christum, filium tuum, qui tecum vitet regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicamus Domino. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum. Hoc erat in principio apud Deum, omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat lux hominum, et lux in tenebris luce, et tenebrae non comprenderunt. Fuit homo missus ad Deo, qui nomen erat Ioannes. Hic venit in testimonium, testimonium per iber et de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat il lux ut testimonium per iber et de lumine, erat lux vera qui illuminat omnem hominem venient in hoc mundum. In mundo erat et mundus per ipsum factus est et mundus eum non coniovit. In propria venit et sui eum non receperunt. Quod cautatem receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, eis qui credunt in nomine eius qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo natus. Et verbum caro factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloria meius, gloriam quas unigenite a Patre plenum gratiae et veritatis. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo et spes nostra salve, a te clamamus exsules filii Evae, a te suspiramus gementes et flentes in hac lacrimarum vale, ea ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende, o clemens, o pia, dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix. Oremus. Deus refugium nostrum et virtus populum ad te clamantem propitius respice, et intercedente gloriosa et immaculata Virgine Dei genitrice Maria, cum Beato Iosef eius Ponso,
quae beatis apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et exaltatione sancti matris ecclesiae precis et fundimus, misericos et benius exaudi, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Arcangele, defendenos in prelio, contra nequitenit insidias diaboli est presidium. Impere te Deus supplices e pregamur, tuque princeps milices celestis, Satana maliosque spiritus malignos, quod perditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtutin infernum detrude. Amen. Cor Iesus sacratissimo. Miserere nobis. Cor Iesus sacratissimo. Miserere nobis. Cor Iesus sacratissimo. Miserere nobis.